Bonzour, Chetan. Bonzour, chef. Korek, chef. Korek, sa va? Wi, sa va. Tou dan lord. Donk, mo remersie twa, zordi to'nn akey nou azordi a Plantec, ki se trouv a Arsenal. Donk, eski ti posib pou twa dir nou ki zot fer a Plantec? A Plantec, anfet, nou fer trwa soz. Se premie, se nou fer konstriksion de laser, ki nou apel enn idroponik. Deziem, nou fer plantasion laser. E trwaziem, nou vann bann pies laser. Ok? Savedir kouma ou trouve isi, tou bann prodwi ki nou plante, kouma tomat, pwavron, konkonm, ok, piman kanmem dan laser. E tousala, nou avoy li direk lavant. Lavant, li, li distribie a tou bann marse ki ena otour Moris. Kouma nou kone, dan lamarse de Moris, 60 % se pli boukou kontrole par tomat avek pwavron. Ok? E se pou sa ki nou fokis le pli boukou lor tomat. Donk, Chetan, eski li pou posib pou twa dir nou enpe plis, davantaz sir to bann legim? Donk, prinsipalman latomat e le pwavron. Ok, get kouma latomat, nou kapav, ena diferan kalite tip de tomat, me pli boukou tomat ki nou kiltive isi, se bann tomat gro, ron, ok? Parski so marse, li bien demanding, ok? Ladeziem tip ki nou ena, se bann tomat Roma, isi nou apel sa Torino, ok? Latrwaziem tip, nou ena enn tip, se apel Smart. Li semi circle, sa se demann li bien, ena boukou dan Moris. E pri an term de pwavron, nou tip de pwavron ki nou ena pli boukou isi, se nou atann li vinn zonn avek rouz. Ok? Nou pa kiltiv li kan li ver. Nou atann enn de semenn, tan li vinn rouz e zonn. Parski demann li pli boukou ki enn pwavron ver. Chef, mo ankouraz ou vinn isi pran nou bann prodwi ki nou ena lokal, ok, pou met an valer ki bann dishes ou kapav fer avek sa. Dakor, sa pou enn gran plezir pou mwa, Chetan, de met an valer to savoir-fer ek to bann prodwi. Nou remersie twa boukou pou sa, Chetan. Mersi, chef. Mersi a twa, Chetan. Ey, bann zenn, kot pe ale? Bonzour, chef. Bonzour. Ena zoli legim nou rekolte dan laser Misie Cool. Pwavron, peti piman, bien zoli. Mama, bien zoli bann legim. Nou kapav fer boukou zafer. Ebien, bonjour tout le monde. Nous revoilà après notre première édition de Saveurs Nou Lamer. On est de retour avec notre édition de Saveurs Nou Later. Aujourd'hui, on est accueilli par Monsieur Okoul à Plantec Arsenal. Et aujourd'hui, nous allons mettre en valeur les produits frais de la serre de Monsieur Okoul et nous allons l'intégrer à notre recette du jour. Donk, pou nou reset di zour, nou pou prezant enn magnifik zigo dagno roti, legim roti e enn siper salsa de legim de fri tropikal. Pou koumanse, nou pou bizin zigo dagno ki nou fini dezose prealableman. Nou pou bizin pomdeter, patat dous, kourzet, patison. Nou pou bizin enpe de sanpignon, pwaro, ay, ognon. E nou pou bizin panplemous, pwavron, fri de la pasion, ananas e tomat seriz pou nou preparasion de nou salsa. E toutswit pou koumanse, nou pou koumans par denerv nou zigo dagno. Balavenn, silteple. Pou denerv nou zagno, nou bizin tir tou seki nou apel bann silver skin. E an paralel, nou kapav koumans osi marinn nou bann legim ki nou pou met a rotir. Par isi, silteple. Donk, la, seki nou pou fer, nou pou koup nou bann legim, sirtou patison e kourzet an de. E mintnan, nou pou met osi nou bann legim de ter akote e nou pou koumans marine. Donk, pou lamarinad, nou pou bizin de lwil doliv, di pwav, disel, kelke gous lay e ditin. Pou la preparasion de not marinad pou not zigo dagno, efeye kelke fey de romarin. Nous allons rajouter de l'ail, du sucre et du paprika. De la moutarde en pâte, du poivre et de l'huile d'olive. Nous allons maintenant bien mariner pour répandre correctement les ingrédients dans notre viande. Et bien sûr, ne pas oublier de rajouter le sel en fin de marinade. Chef, nou fini marine, me ki nou fer avek nou bann legim? Donk, tre bonn kestion, Parikshit. Donk, mintnan, ki nou fer? Nou pran li individielman, nou anvlop li dan aluminium foil. To kapav koumanse. Chef, laviann inn bien marine, ki nou kapav fer ar li? Bon, mintnan, bann laviann, ki nou pou fer ar li, nou pou bizin sezi li pou li gard so bann zi. Donk, nou pou prosed par pas li lor gril individielman. Ok. Enn fwa ki li'nn bien kolore, nou pou pran li, nou met li dan aluminium foil e nou pou les li roti zantiman a peti fe. Korek? Chef, inn ase kolore la? Wi, Valavenn. Donk, la, seki nou fer, nou tir li swagneuzman e nou pran li, nou anvlop li dan aluminium foil. Se bon? E mintnan, san perd de tan, nou kapav prosed avek preparasion de nou salsa de fri e legim. Donk, Parikshit, nou pou dekoup tou nou bann fri e legim an peti brinwaz. Wi, chef. Donk, a savwar ki dan nou sos salsa, nou ena de lananas, nou ena fri de la pasion, nou ena tomat, nou ena onion, nou ena pwavron, e osi an term dasezonnman, le sel, le pwav, un peu d'ail, de la coriandre, du pamplemousse et bien sûr de l'huile d'olive. Kouma zot trouve, nou bann legim inn pare, nou fini tir li depi dan so aluminium foil. Mintnan, nou res nou laviann, nou zigo dagno ki'nn bien roti lantman pandan preske 4 er tan. Donk, nou pou get enn kout ki textir li ena, ki gou li ena e ki saver li ena. E an atandan ki nou pe tir li, nou pou met bann dernie legim a rotir dousman e lantman, ki e pwaro, onion e kelke sanpignon. Donk, nou prosed a lextraksion de nou laviann. Chef, pe paret extra bon, hein? Mo bien dakor, me pou nou kapav dir ki li bon, nou bizin gout li avan. Bien sir, chef. Right, a ne pas oublier ki nou prepar enn ti salsa, right, pou amenn enpe plis lasidite a nou preparasion, e nou bizin gout le tou ansam. La, nou pou dekoup nou bann legim, zis pou nou kapav met nou salsa alinteryer ek melanz li korekteman. Right, nou prosed avek pomdeter, betrav, kourzet e patat dous. E biensir, lerla nou pou koumans aroz nou salsa osi lor nou laviann. Chef, pe gagn fin. Mo garson, pa bizin bave, nou pou manze enn ti moman. Korek? Wi, chef. Donk la, nou pou aroz nou sos salsa lor nou bann prodwi. Nou koumans avek nou laviann. Right? A savwar ki salsa la, li pou amenn enn doz dasidite lor nou laviann. Nou fer bien an sort ki nou aroz le zi korekteman. ke se swa lor nou bann legim, ke se swa lor nou laviann. A savwar ki lapreparasion ki nou fer azordi, donk nou zigo danio ek nou bann legim roti, sou le tem de Saver nou later, se enn pla a konsome an fami, e kouma zot trouve, se enn pla tre kolore e tre ris an gou e saver. Eh bien, les amis, voilà à la fin de notre épisode du jour, donc, qui était le thème Saveur nou later, et le plat du jour qui est nou super zigo roti et ses légumes et son super salsa. Donk, Valaven, eski to ti anvi partaz to lexperyans azordi? Bien sir, chef. Sete ris an teknik e bien diferan seki nou abitie fer dan klas. Parikshit, eski to ti anvi partaz to lexperyans di zour avek nou? Bien sir, chef. Enn experyans inik, me aster la mo extra fin. Dakor. E donk, avan nou pas a la degistasion, mo profit lokazion pou remersie zot tou pou zot atansion. E bien sir, mo donn zot randevou pou la prosenn edision de Saveur d'Ailleurs. Merci beaucoup, au revoir et bon appétit.